คุยต่อดีกว่าไม่มีเสียงอะไรมารบกวนแล้วต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับพอดีว่าตะกี้มันมีอุบิเหตุนิดหน่อยเพราะว่ามันคนแถวบ้านเขาตัดหญ้าครับมันก็เลยเสียงดังเข้าไมค์ผมก็เลยปิดสตรีมก่อนลุยต่ออะไรก็มาOne with my blade. ก็มา Spirit blade. Attack. โอ้ลุยเควสในเรื่องกันดีกว่าสักครู่นะครับยกเลิกนะเราจะไปลุยเควสกันแล้ว2,000 เมตรเด็กน้อยยังสี่เด็กน้อย มาได้ขึ้นไปตรงธนาคารจึ๊บเจ็บหัววันนี้ตู้ใหม่มายังวะตู้ใหม่น่าจะมาวันนี้แหละขออนุญาตเปิดพัดลมนะครับร้อนมากไม่ไหวแล้วเหงื่อโซกเลยพูดนะครับคุย Welcome, friend of child, and congratulations on the first day of your illustrious career with the Fatui. Welcome, friend of child, and congratulations on the first day of your illustrious career with the Fatui. ถ้ามีเสียงลมเข้ามาต้องขออภัยด้วยดา You sound remarkably sure of it, but back to the matter at hand. Child tells me that he has upheld his end of your agreement. What agreement? Oh, the thing about him. Correct. Child. Where is that guy anyway? Child is currently at Lioli Pavilion. Oh, Paimon knows this one. There are two styles of the flagship restaurant of the Lee style is the Lioli Pavilion. The owner especially chose to open the restaurant. Don't talk to Paimon like that.
ลาก่อนเทพโบราณเปิดเควสใหม่เนื้อเรื่องตัวที่2ไปไหนนะให้ออกจะกึกไปไหนนะข้างเมืองวันนี้จะไล่เควสแบบยับๆเลยเนี่ยตัวเนี้ยจะเข้าตัวละครตัวเนี้ยจะเข้าตัวนี้เป็นธาตุน้ำใช้อาวุธได้หลายอย่างมั้งตัวละครตัวเนี้ยแล้วก็มีราชาธาตุดิน โอ้มากันเลยเลยกดเลยแล้วกันนะผมไม่เสพติดเนื้อเรื่องเท่าไหร่กดไปเลยอย่างเถตัวละคร Welcome back, sir. You honor us with your patronage. Mr. Zhongli is awaiting your arrival in the room you booked. นะตัวเนี้ยก็ตัวที่จะเข้าแพทนี้แหละ Hi. เป็นเพื่อนมันเฉย Allow me to introduce Mr. Zhong Li, consultant to an organization known as Wang Sheng, and a trusted associate of the Fatui. Indeed, Wang Sheng's line of work can be, and we the Fatui have always been glad to do business with friends who walk in the shadows. Walk in the shadows? It is an honor to meet you. Discretion? Shadows? Is Wang Sheng some kind of business involving dealing? Indeed. It is as you have guessed. The Wangsheng Funeral Parlor organizes burials. We ensure that those who pass on do so. Huh? Did you think he was some sort of hired killer? The Fatui calls many such people friends, but well, they are still... I shouldn't say too much. In any case, I brought you to meet Mr. Because I can bring you to see Rex Lapis's vessel. What? Don't be so surprised. Sure, the Geo-Archon's body has been... Rex Lapis may be the prime of Adepti. The times have changed. You must have felt it too. As you have seen, the time of the Adepti is ending. And the time of... In years past, Leo's tradition was that a huge... Yeah, the Deicide or not, traveler. Child has told me a lot about you. Since you have had dealings with the Animo Archon, could I ask you to help me prepare the... Well, if you really think about it... Indeed, no amount of consideration can change this... The Tianquan... Precisely. Only by participating in the... If we are agreed... Alright, my bridge building work here is... You can go if you want to. Don't... After having experienced the land of the absentee Archon, traveler. I see. So you're that sort of... But I suppose you have yet to experience the substance of Liyue 3000 organizing the rite of parting. Liyue is the most prosperous of the 7 nations. Ningguang of the Qixing has always been on her guard. Huh. What would Child get out of us doing... I neither know nor do I wish to know. As far as I am concerned, the Fatui are merely financial sponsors. These are the advance funds that Child has provided. If you use them up, you can go to him to apply for any Wow! Well then, let us be off. The first step in our preparation... ได้ถุงเงินโมล่า
เบิกธนาคารอ่ะขอเปลี่ยนตัวละครแป๊บหนึ่งโอ้ยใกล้แล้วพวกนี้ไปสำรวจยังไม่เสร็จ We can do this. เสียใจตัวละครเยอะหรือเปล่าเล่นไม่ครบไม่เป็นไรหลังๆเดี๋ยวค่อยบิ้วอะสลับกันไปมาตอนนี้เราก็บิ้วไปทีละตัวก่อนให้มันเก่งๆขออนุญาตกินยาวิ่งก่อนนะครับอันนี้เพิ่มอันนี้คือเพิ่มเลยนะหลอดสีส้ม60หน่วยแต่ถ้าอันเนี้ยมันจะรีเจนเร็วอันนี้ยา3 ดาวเอ้าแปะอ้วนเจอแปะอ้วน Welcome to the. It's cheap and it's fun, and who knows, you just might. Betting? No, we're here for Noctilucous Jade, tokใจ of อยู่เข้ามา radiant ข้างหลัง grade at the very least. Radiant grade, Noctilucous Jade? What do you think? The Jade. these 3-piece. But how do we pick? Should we just grab one and go? Very good. It seems you have learned some. What do you think, Mr. Zhang? Oh? If it were me, the answer would be simple. Oh? I'll take them all, boss. Oh, you act with. Oh, wait. Hey, if we only need one for the ritual, aren't we wasting 3 times? Oh, Mora. It is as you say. I suppose I overlooked this particular How do you not think about Mora when buying? If one must always consider Mora before acting, then in all things one is bound by Mora. All Mora is currency, but not all currency is Mora. What? Is this how the rich live? Well, he knows a lot about big money, but not a lot about big savings. No need to waver. Even when I am constrained by Mora, I have ways of evaluating the quality of Noctilucous Jade is indeed very tricky. As crude, only after the item made using Noctilucous Jade has taken shape will you be. If you return to those crafty merchants to quibble, they will counter by saying that. Whoa! To think it's that easy to get cheated. But there is a way to truly evaluate this jade. And a true insider, a fool, sees the pointer. What does that mean? If you point at the moon with your finger, a wise man knows the patterns. The facade, Noctilucous Jade of excellent quality. I have imparted the priceless. Priceless, huh? โอเค We're back to buy some rocks, โอ boss. เคพวกเรากลับมาเลิกกินแล้วรบกวนหินทั้งหมดให้เราเผาหน่อยสิ Burn them? You can't do that, my friends. If you were to do so, what would I have to sell? That would. Well. Fine. As you wish. How about this? I can. Don't worry. I know the rules. As long as we can prove that it is good jade, you will. All right. Take these as samples. I've ฟิล carved ค them ล้าย out. ๆแบบว่า Too thick. ลองเผาดูว่า Even เป็นทอง thicker. จริงหรือเปล่าอะไรประมาณ No, นี้ even a bug's wings are thicker. These are almost see-through. Stingy? I've already been fit. But wouldn't something this thin? It can't be helped. Trying to deprive a merchant of his profit. What sort of conditions? While we add the high temperatures using pyro. Oh! Strictly speaking. Well, guess we just need to find a place to try this out. You mean at One Mean Restaurant? That would not do. It is a place where people come and go. Oh, Paimon remembers. We want. Now, let's pack those samples up and. คุยกับตัวเล็กตัวเล็กจะแสบไปไหนอ่ะเจ้าให้ข้าไปไหนหรือ 2,009 เมตรนี่มานี่เลยแหละไปโลด
พิวกันนะจ๊ะพิวก่อนนะจ๊ะเก็บไข่นกไปเห็ดก็ต้องเก็บวัตถุดิบทั้งนั้นไปครับก็มาเลยครับพี่หนุ่ม It has been a long time since I last set foot in the nation of Bloom. A friend of mine from Mondstadt would always bring a few bottles of locally brewed dandelion wine whenever he came to visit me in Liyue. It must be said that the famed liquor of the land of pastorals is far better than Sumeru's frigid snake wine. เรามาแล้วเรากวาดล้างเลยเพราะว่ามอนพวกนี้มันเกิดแค่รอบเดียววันหนึ่งถือว่ากวาดล้างในตัวเลยไปเรื่อยๆครับตายยากตายเย็นเนาะเราอะจะได้ไม่วุ่นวายจัดไปเลยจัดไปเลยมันจะได้ไม่วุ่นวายขากลับกระสุนวิ่งช้ามากเลยยิงแรงนะแต่กระสุนวิ่งช้าทำไมตายคนไปเตโตนี่น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าไม่ต้องไปซื้อฟาร์มเอา That's the part! It looks like the hilly trolls are still using it. It's a bit polite, but we gotta cut the line. ติดขี้เอ้ยยิงหมูจะหายไปแล้วไม่ทันวะหมูอยู่ในคอก มันเอาต้นไม้ไฟปุ่มเหรอวะนี่ไง There's still soup in here. These hilly trolls sure have big appetites. This soup looks like it could be used as our hydro. We're ready to go. Paimon will help remember which one of the use pyro to keep making the pot hotter until we get the results we need. Mr. Zhongli said that the shinier and bluer the ore gets, the better it is. So, อะไรป้องกันอ่ะใช้ไฟทำให้หม้อร้อน came from the first note to Lucas Jade. ใช้ไฟทำให้หม้อร้อนแล้วมันก็โผล่ Hilly trolls are surrounding us again. ตามสเต็ปเหมือนในหนังไอ้กวก Such nosy neighbors. Let's take care of them and continue with their round. ลงมาเปี้ยงเลยช็อตสายฟ้าช็อตลิงน้ำกับสายฟ้าช็อตแล้วก็ช็อตเราด้วยนี่ดีจังขัดขวางยังเลยเขากำลังจะต้มหม้ออยู่เนี่ยนายไม่เข้าใจเหรอ That light came from the second note to Lucas Jade, didn't it?
More naturals? They เอา don't ตัว give กลาง up, do เนี่ย they? ตัวดินพ Let's ลาดดิ get น them ตัว after ดิ we นเลย ruin their food. มากปล่อยดีคนแบบต้มหม้อเขาจะทำซุปให้กินไม่เอากัน No one escapes my sights. Oh, that's right! Too bright! That was the third Noctilucous Jade, wasn't it? กลับไปท่าเรือ It was so much shinier than the rest. Let's go with that one. Let's head back to the Jade Mystery to buy some jade, shall we? จริงเอาเนื้อทรัพยากรทั้งนั้นอย่าโลกสวยนะครับทรัพยากรเอามาทำเป็นอาหารอันนี้ก็เอามาคราฟอาหารต้องใช้แรกๆเรากินได้หลังๆเราต้องเอาไปคราฟแบบอาหารแบบ2-3 ดาวเยอะว่ะต้นชมพู่สมพู่นี่แหละเปิดแมปหมดมันสะดวกไงเวลาเราไปไหนมาไหนมันแป๊บเดียวไงถ้าเราไม่เปิดแมปมันจะเสียเวลาผมถึงไม่ทำเควสในเรื่องไงผมเน้นแบบฟาร์มเปิดแมปเปิดโลกไปก่อน I'll race you there. มันจะได้สะดวกตอนหลังเพราะรู้สึกว่าผมดูช่อง YouTube คนอื่นเขาเหมือนแบบ No, it wasn't that. Think a bit harder. อะไรนะเมื่อกี้ไม่ถนัด Exactly. No problem. Then we'll take a box of the... Done. Oh, my All God. the same. Pardon. มันถามจำนวนคิตตันอยู่ในหม้อเกียนเมื่อกี้ผมไปตอบ1 อันจริงๆมันมี3 อัน In the safe hands of the Liu Achising and good honest merchant. All right. Thank you, my friends. What's with me getting all sentimental like this? I'll practically be giving away... Now that we've made our choice, let's take this Noctilucous Jade back. Hey, wait a minute. He said it was half price. Not that we could leave without paying. Oh, right. I'm sorry. I must have forgotten to do that too. As I thought, I didn't bring any. Any what? Mora. ไม่ได้เอาตัง My ค์มา apologies. เยี่ยม Another ไม่ได้ oversight เอา on โม my ล่า part. มานะ Oh, that won't do. This isn't some small sum. หันมาคุย That's a relief. Have a look. It's fine. Just enough for half price. Though, to be honest, it'd be all right even if the... Well, it's settled then. Let's take this jade to Yujing Terrace. That's where... Look at you bossing everyone around. You didn't cough up a single mora. I will do my best. You have my thanks. ตลกเลยดูหน้าคึมๆแม่งตัวอย่างจี้เลยไม่เอาตังค์มาให้เราจ่ายให้โอ้โห LVC ในเกมนี้ถ้าเกิดเราแบบเสพติดเรื่องแบบหรือไม่แบบอ่านพวก NPC คุยกันเนี่ยตลกนะบางเควสก็ดราม่าไปเลยแต่อย่างว่าแหละค่ายนี้เขาบอกว่ามันเนื้อเรื่องดีมันมีอะไรแบบอีเตอร์เอ็กเยอะแล้วกูจะวิ่งไปยังไงวะเนี่ยอ๋อมันโยนอ๋อสูงเลยวะเราต้องวิ่งไปทางไหนทางนี้หรอเฮ้ยกระโดดจับปลาก่อนน้ำตื้นเราจับสบายจับลึกจับไว้หมดเฮ้ยพวกถึงงงอะไรวะ Bet you can't keep up with me. ไปครับเก็บพลังไว้นิดนึงวิ่งมากเดี๋ยวมันรีเจนไม่ทันอีกพวกนี้เก็บไปเลยนะครับพวกดอกไม้พวกอะไรอย่างนั้นเราเก็บไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราพอ
เราเปิดกาชาเราได้ตัวละครใหม่โผล่มาเราก็ต้องเอาไว้อัพเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเก็บอีกก็ยังไงของทุกอย่างที่เราเก็บมามันก็ต้องใช้ทุกอันอยู่แล้วเนี่ยเก็บไปเลยพวกเนี้ยพวกของจำเป็นทั้งนั้นนะมาแล้วนี่ไงหิน We can leave the jade here. I have already called for a jewelsmith to shape them into the implements that we will need. Ah, yes. I have yet to go and see Child. Guess we can't do anything else. Also, is this where we're doing? Yes. I have already rented this location and have begun making preparation. The Liu Qixing have agreed to this. But when something this big happened, although with that said, since we got back, also the, Rex Lapis. Traditionally, we call it the Exuvia. Ah, right! That's what it was called. You seem to know everything. One must think that they already have someone in mind. Or perhaps they already know. Surely they must have found all the evidence. These things are for the authorities in Yujing before the rite is conducted. Golden House? The only mint in Liu. Oh, no, but why do you know this? Since the rite of parting has the approval of the Qixing, perhaps each has their motives. But this is the capital of in Liu, where the god of contracts reigns. Only Well then, we should go and prepare the perfumes เตรียม used in น้ำห the อม rite. ทำพิธีน้ำหอม No. Silk flower. It's time for Zhongli's lectures on how. We shall not speak of the details right now. วาบเลยมาให้เราไปซื้อของเหมือนสอนเล่นใหม่เลยเนาะลงไปข้างล่างเนาะผมลืมแชร์คลิปเลยยังไม่ได้แชร์นี่ให้เรามาคุยมาซื้อของซื้อตัวไหนอะไปซื้อเสื้อคนนี้เหรอไม่ใช่คนขายหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าใช่คนนี้นี่เลยวะนี่เราคุยไม่ได้ the atmosphere here in Liyue. โอ้คุยกับกวกนี่ละมันอยู่ใต้ดินเราเปล่าวะมันอยู่ข้างล่างก็คุ้นๆอยู่นี่ซื้อดอกไม้ Hey, boss. Silk Which? Ugh, you ignorant shoppers. Always Golden House Maiden, Valley Weaver, and Fate's Yearning. One of each to... My goodness, you two must be his servants. Please refrain from any further attempts to contribute. Now then, please peruse at your... Silk flowers exhibit different properties based on how their environmental conditions differ from... Just look at the abundant... By contrast, this variety thrives in any dark, damp location, often in large clusters. Lastly, this strain is quite the recluse. Unlike its exuberant cousin, silk flowers have all but disappeared from the wild today due to geographical changes over... Wow! A true connoisseur. Most of that... I possess but a smattering of trivial knowledge. My traveler friend is the one to watch. They are on track to set foot in every corner of the world. Oh, Mr. Zhongli. I'll take them all, boss. Again? How can I put this? When purchasing opera tickets, it is natural to but this silk flower purchase is not an perhaps like several other, but this is the now that... You forgot to bring money again? Zhongli. If I may interject, did I hear you say that these flowers are to be an offering to the Lord of Yes, in a sense. Gosh, well, why didn't you say so? I heard the awful news about it would be bad luck to say it out loud.
But I've been worried about our dear... Since these flowers will be... ให้ฟรีใช่ไหมล่ะ Why wouldn't I be? If he hadn't written those poems in praise of my wares, they'd only be worth a fraction. So much folklore here of all Thank you, boss. I think I speak for all of us when I... our skins. You were the one who forgot to bring money. Please, it's the least I could do. ให้ฟรีใช่ไหม So, now that we've got the flowers, how do we make the perfume? Ideally with the help of an expert. Talk about first world problems. Hence, I need you to help by asking around in the city. So this time we get to go around town looking for nice-smelling leaves. I will wait for you near the statue of the Seven. Meet me there when the perfume is ready. Maybe we can find I some don't good have- candidates at the Adventurers Guild. ไอ้ดอกไม้เนี่ยกูเก็บมาลืมล่ำเลยบอกแล้วของมันต้องใช้เชื่อผมยัง Let's ask Lan. She's master of the Leeway branch, right? อ่ะวิ่งกันยาวๆเควสเนื้อเรื่องยาวๆนะครับให้เรามาค้าไปให้เรามาทำอะไรเนี่ยมาคุยกับน้องหน่อย Lan, we need to ask you for a favor. I stopped accepting commissions a long time ago. Sorry, you two, but you'll just have to. Oh, it's not that kind of favor. It's just a teeny tiny thing. Do I look like the kind of girl who wears perfume to you? I think you're underestimating the kind of person I am. Well, Paimon thinks you smell amazing. So come on, Lan. What's your... Now that you mention it, yes, there is something. Oh, it must be from the Qingshin flowers I picked on the way back. I forgot. Aha! The truth is out. Lan's got a soft spot for wildflowers. No, they were for medicinal use only. Anyway, this is a pointless conversation. The fortune teller, right? Thanks, Lan. See you around. ซียูไปนี่ Get ready for the gliding champion of Mondstadt. ไปหาคนที่ทำน้ำหอมเป็น นี่เจ๊คนสวยเนี่ย Hello. How may I help? We've come to ask you a question. เนี่ย Perfume? ถามสกัดน้ำหอม I rarely think to use it. That said, some of the Jay, cosmetics, Jay. since I usually set up my stall by the docks, I avoid. That's the worst thing about While we're on the subject, have you never heard anyone mention Yingar's homemade perfume? Yang Air? Oh, Yes, that's her. Many a rich. great. This is... ไปกันดีกว่า กดจิ๊กจิ๊กไปไหนอยู่ตรงไหนไกลไหมไม่ไกลไม่ไกลก็จำเอาย่ำต๊อกอ่ะโอ้ยาบัฟหมดอีกแล้วอะไรวิ่งครับ Let the show begin. Well, hello. You found me at last. What? How did you know we were coming? Oh, I heard a rumor. Actually, I was starting to worry you wouldn't. Snooping around? Why are you making it out like we're bad people? What can I say? People love to talk. Maybe you ought to be more discreet in the future if you don't want word to get around. Relax. I know why you're here. You want 3 in one go. You have extreme tastes for someone your age. Is that the best you could come up with? Zhongli was right. People don't remember this tradition. As one of my favorite poems. That went over Paimon's head a... In short, so, where is a good place for making sweet, sweet perfume? You mean Wan Min Restaurant? ดูทรงแล้วเดี๋ยว เมืองมันจะเป็นเมืองนะวะเมืองนี้มันเมืองหินเมืองลมต่อไปหน้ามันเมืองไฟนู่นนี่นั่นอีกแล้วแต่ทวีปมันยังไม่เปิดเลยเพราะมันแพทแรก I've had a word with. Are you ready to please? What did you say? I meant make me proud. Well, I'm set. ดูเหนื่อยเนาะคราฟทีนเนี่ยเจ๊ใหญ่เนี่ยอ๋อไปไหน3 เมตรทางร้านเหรอแคบกระโดดปีนข้ามเลยตักน้ำไม่ไงต่อไม่พร้อมเข้าไปข้างในเจ๊เอาน้ำมาให้แล้ว This water will do nicely. Now,
I need you to extract the perfume making uses an altogether different technique from alchemy. Here, let me teach you. Very carefully, take hold of the mortar and pestle. You need to keep your wrist firm. So now use your strong hand to stir it with a Ooh, you're a natural. Now take these and try it out. Don't forget to do all. วางใจได้ฉันชำนาญอยู่แล้วก็บอกสวดยวดไปเลยลูกเพี้ยมันอยู่ที่เราตอบด้วยไงมันจะมี2ช้อยนี่แหละแค่นี้อ๋อมันมี3กลิ่นวะใช้ไปทำอะไรมั่งวะเนี่ยบอกได้ป่าวปาบขาวไปหมดปาบขาวอีกโอเคครบ3กลิ่นแล้วเอาวิ่งตกน้ำโอ้บ่อน้ำลึกเว้ยอ่ะเจ๊ใช้เจ๊ยืนเฉยๆสั่งอย่างเดียวเลย The essence is placed into water and you must take care, so please don't waste a drop. All 3 perfumes are ready, and you, my friend, were a testament to the lengths you will go to for romance. It's so rare to see nowadays. Wow, you actually remembered my throwaway comment. You know, you're cute anyway. Shall I give you a brief overview of each scent? Paimon wants to hear this. This first one is sweet as kick. The second one is for those with finally the all clear. Don't get them mixed up now. You'll ruin the mood. Good. Be sure to come visit if you ever I'll leave you with some party. One who tries to sail through. Come and hang out with me at St. Let's take these 3 perfumes over to the Statue of the Seven. เป็นตลับ Mr. Zhongli's probably been waiting a while. ไปเนี่ยมาแววมาแววพี่ใหญ่ We've brought the perfumes, Mr. Zhongli. Did we take too long? You were just staring. Oh, you're back. Compared to the watch that Rex Lapis's statues have kept over Liyue. Well, how can a person compete with a statue? That is true. 3 sets and not 1 less. Thank you both. Let us offer them up. ถวาย This is the first kind of perfume. Miss, this is the second kind. It's got an The third kind has a gentle but lingering fragrance. Something like the dusk mist. And it's a favorite of mature ladies. Oh, what was that? That's the one older ladies like, right? Does that mean that Rex Lapis is actually an older... Perhaps. Rex Lapis has taken on countless forms. Perhaps that really was one of them. What a shame. We only got to see the giant Let's hope that she... We can leave that to the authorities. Let us focus on the fond farewell for Rex Lapis. So, we finished another step in our preparations. Next, I would like the 2 of you to help me borrow the cleansing bell. Cleansing bell? At present. Sure, but aren't you going to come with us? I have certain reasons why I cannot be there. Man! Down! ผ่านทีไปไหนต่อ กลับเมืองลาเควสยับลาเควสยับ
จับปลาเก็บดอกบัวเอ้าขึ้นไม่ได้ขึ้นไงวะเนี่ยขึ้นไงขึ้นเนี่ยนึกว่าขึ้นไม่ได้ตกใจแบบแล้วน้องวิ่งแล้วน้องเปียกน้ำเปลี่ยนตัวตอนนี้วิ่งแทนยาย All things must change. Youngster, are you here to admire the flower? But What happened? back in my day, people said that if they heard, but So that means yes, the rumors of Rex Lapis's. Some say it was a Fatui plot. This harbor is like a well. I shall say no more. That old trinket. I remember an old friend of mine used to wear it on his person. Back, he saw me gazing at it often and gave it to me. But he told me then that it has been many years and who knows how many times. Still, though, I can't recall when. These old bones are so slow to look for things. I doubt you can wait that long. what a weird thing to be proud of. All right, children, there is no need to worry. Do you live near here, Granny? Oh, an old lady like me can't afford to buy a place in this city. See this ceramic teapot? How does that work? Oh, youngsters. I simply mean that the bell is somewhere inside. This Granny's so weird. What the... นี่มันอยู่ในกาน้ำชาเฉยนี่มุดเข้าไปยายบอกมุดเข้าไปเลยลงดันเจียนว้าวเมืองหิน Where are we? อะไรแมงมุมโอ้ Just happened. ฟาดกูเฉยยิงกูอีก Youngsters, ยิงแม่นมา this is where this old woman keeps all her things. Quickly now, ใช่ถ้าเราเนี่ยนึกว่าเป็นตัวฉากขอบฉากที่ไหนมันยิง Whoa! That sounds like Granny's voice. So, this is her อะไร teapot? นะปาร์ตี้เหรอ What's going on? มาดิปาร์ตี้มาเยอะ so many cobwebs. It seems like they haven't cleaned it in a long while. Sorry to trouble you, children. Please help an old lady clean up. เยอะเลยตัวไม่ค่อยตัวไม่เยอะไปโอเคสะพานเนี่ยตีให้ล่วงไปข้างล่างนะไปไม่ตกว่ะไม่ตกว่ะไปไม่ไปว่ะจะตกเองเป็นยังไงกับเราเนี่ยเผาทิ้งได้เลย One with my blade, spirit blade. Attack! ตกไปซะเมื่อไหร่จะตายลมยิงใช่ไหมโอเค You know, with such a special teapot and the cleansing bell,
Do you think this old granny could also be an adeptus? เฮ้ยมันตก Paimon's more and more convinced that she's an adeptus. But don't they all live in Pyongyang first? ล่วงไป Why would she stay in the city? ล่วงไปกวกโอ้โหอยู่เป็นสิบเอ้าว่าอยู่เข้าไม่ได้ตัวแสบเลยแสบว่าเข้าไม่ได้เชื่อไปก่อนเลย Bet you can't keep up ร with วมกัน me. มันเป็นน้ำแข็งกดผิดแข็งอ๋อตัวนี้มันธาตุน้ำเลยตัวนี้ธาตุน้ำบอกว่าอยู่แล้วติดแข็งโอ้ยแข็งแกDoes this teapot have? It would be nice if we had one of these too. Or at least we wouldn't have to camp เกีย outside. ร์หนักกว้าง Let the show begin. นี่ไงเจอแล้วระฆังทองว้าวไว้ Oh, you found it. Youngsters are so quick on their feet. ขึ้นไง Now, let me see. How did this opening work again? Oh dear. All right. โอ้ยขออนุญาตเปิดไฟแป๊บนะครับ Oh, in and out in no time. You youngsters really are quick. The cheesing. Those children stopped letting my friends and I into their council. Still, they've done well recently. Paimon kinda knows what you mean. Don't you think it's... Oh, don't but no matter to cry. Now that you have come to... So, why would I be unwilling to lend you the bell? Oh? Well, if it came to that... They would find a certain old lady knocking at their door. We haven't met in a while anyway. Well, you must have things to do, since you... Oh, and do tell the person who sent you that if they have time, they can come over for tea. I don't have much to offer, but you can always count on an old... We will. Thanks, Granny. โอ้ยมาแล้วพี่ใหญ่เอาระฆังไม้แล้ว Indeed. This is the cleansing bell. Let's place the perfume we've prepared inside. Of course. How would I know that the bell was with her otherwise? That's suspicious. But if you don't want to talk about it, we won't pry.
Oh, yes, that old granny asked us to tell you something. If you have the time, you can... That tone does not suit you. Still, her teapot is indeed very good. There are none better for brewing tea. When a suitable time arrives, I'll bring a spot of fine tea and pay her a visit. So what's the next step in our preparations? Next, we need to purchase kites. Ooh, Paimon loves kites. Are you taking us kite flying? ซื้อว่าวเฉย No, I will explain it to you. But our next course of action should probably be to purchase the kites first. Oh, sure. ซื้อว่าวเห็นอยู่นะว่าวตัวเนี้ยมันเป็นรูปมังกรหรือสิงโตไม่รู้ยาววิ่งเรื่อยๆนี่ไงไอ้นาย Sir, you're here. Yes, thank you. It's rare to see customers who want to buy this type of kite nowadays. In the early days, Well, this is Mr. Zhongli from the Wangsheng Funeral Parlor, so he's probably well-versed in... We've talked about a whole bunch of things while traveling with him. He seems to know Liyue's favorite topics, money and government... Well, that's because I prefer to share fun things with you. Children's toys are very fun things, that's for sure. I enjoy watching the children. Finely crafted toys are well loved by children, but I have made kites in Liyue for 4... Indeed. These are decorations used in the rite of parting. The 7 kites represent the 7. I took the liberty of coloring out. As for the kite that honors the Geo Archon, one must... Ah, Paimon's heard that name before. Huh? The design of this kite displays a firm grasp on the cyclicality and these markings of justice flows across the surface of the waters. War rages like a flame, as does that which the cryo... The compliments of a learned man truly are pleasant. Well then, Granny Shan, I shall take these back with me. As for the payment... Well, allow me. นี่พี่ใหญ่มาเป๊ะแล้ว Hey, it's Child! No, I was merely I see Mr. Zhongli's the same as ever. When he knows a great deal about money, or perhaps you could say that he cannot imagine himself lacking money. How has he not died of hunger yet? ขี้บ่น The rite of parting requires helping hands as well as materials. Oh, by the way, take this bag of money. You probably won't want to let Zhongli do the bargaining, if you know what I... Seems I missed out on some interesting information. I suppose I'll just have to find a more opportune moment next time. Try your luck betting on Jade? เอาถุงเงินมาให้กูอีกแหละตามหาคนงามทั้ง 3 คนงานนะไม่ใช่คนงาม คนงาน คนงาม A most fair price. โอ้ โอ้ฮะใช่ A pleasure doing business with you. แม่งจ้างคนงานไปถือว่าวแน่เลยใช้เงินที่ตัวนั้นให้มา A full Whoa, that's hero of monsters? Well, you may never have heard of this hero, but it seems you've heard of Mora nonetheless. Hey, that's a good price. Anyone would work. Oh, help? So what's the job? Let me see. We are still missing some wooden implements over at Yujing Terrace. They aren't uncommon objects, so I didn't make any special... No problem. That'll be 20,000 mora for a single... Done. โอเคตกลงไม่ได้หรอก
ฉันพกเงินมาน้อยเกินไป This is all you got? No can do. Child? No. He's putting up the money? Oh, still no. Wouldn't that mean I have to... How about this? Let's make a trade. I'll take what you're offering right now, get me a single Chinkson flower, and I'll consider that payment for a detour to find this child fellow. Guess we've got no choice. Have you brought the goods? Hey, that's pretty good. These things are pretty... With this Chinkson flower, I should be able to pacify my daughter tonight. เอ้าพูดคุยกับคิงดีคิงเด่นพี่ใหญ่เงินไม่พอพี่ใหญ่ All finished then? Splendid. Any leftover cash is yours to keep. A favor for the Fatui should never go unrewarded. You think you can buy us off with some loose change? No way! Paimon demands to know when the next payment is coming. Well, how does this sound? You give me the information I need, and maybe I'll leave the... What info do you need? Huh. Does that mean you know what he's after? Yikes! You're right! Signora! You both need to calm down. I don't know what's gotten into you. Just what is this about? The atmosphere got... Next, we need some everlasting incense. For this, we need to go to Boo Boo Pharmacy, the finest pharmacy in all of... Everything is fine. I was just informing them that they need not return the surplus. Now, if you'll excuse me, I must be going. Paimon definitely felt like Child wasn't happy with us just now. 200 เมตรว่าไปแล้วก็วิ่งไปนิดนึงได้นะไปตรงนี้เหรอจึ๊บโอ้ยวิ่งกันอ้วกอ่ะกินยาเร่งอ่ะSo many medicines, but no cure for heart. The recept? Hello? Welcome to Boo Boo Pharmacy. Huh? Did you hear that? The reception, it seems. How about you? จ๊ะเอ๋ตัวเล็ก So many medicines, but no cure for heartache. น้อง Oh, there you are. But you can't even reach the counter. Paimon thinks you might be right. Look at the talisman on her... Welcome to Boo Boo Pharmacy. I am Chi-Chi. Once upon a time, Chi-Chi died. Then, Chi-Chi was saved by the Adepti. Now, Chi-Chi is a zombie. Something like this would be unimaginable in Mondstadt. Hello, little girl. Do you sell everlasting... Excuse me, sir. Did you bring your prescription? Surely no prescription is needed to purchase everlasting incense. Chi-Chi can get your medicine, but only if you show Chi-Chi your prescription. These are Chi-Chi's orders from... I'm afraid that she's probably right. It's to do with her orders. Zombies are limited to acting within the confines of their orders. And my dear Chi-Chi, we didn't bring a prescription, I'm afraid. เป็นซอมบี้ But we do hope that you can still help us find some everlasting incense. Okay then. How did you manage that? But Chi-Chi helps you. You help Chi-Chi. Since when do customers need to do favors for customer service staff?
Never mind. ตัวเล็กกับตัวเล็ก Just ตี think of it as a peer-to-peer transaction. Go to Mount Tianheng. Find the Guizhong Ballista. Guizhong Ballista. It's a kind of crossbow turret. Installed located in Tianheng Pass. Mr. Zhongli, Apparently not quite. The Coco Goat is a legendary animal. did you want to add any? No, just that the Coco Goat is what it looks like. Don't know. Where to find it? Don't know. Very well then. Let's start by What the heck is a coco goat? เดี๋ยวก็รู้มอนเตอร์หน้าตาแบบไหนมันคือหุ่นยนต์หรือเปล่าไอตัวหุ่นยนต์หรือเปล่าเนี่ยกดดูในสมุดดิมีบอกอยู่ตัวดีแน่เลยหรือตัวนี้วะช่างมันเนี่ยไปดีวะมาที่ป้อมปืนตรงนี้เลยนี่หว่าIt's huge! Paimon can totally believe it took an adeptus to build, but how did... It is currently... Aw, what? After millennia of wear and tear, even adepti contraptions are difficult to maintain. So what are we gonna... That said, let me think for... As I recall, if we can retrieve the spare parts from where they are... So... what... I have a smatter with the parts in hand. I could... Where is that supply post? Here, post... These parts look useful. One moment. I will try to repair the device. It is done. The Guizhong Ballista is more intricately designed. Ooh! Now how do we turn it on? It's easy enough. We simply need to do this. Look, it even has a scope. Over here we have... nothing. And over there... Hey! Just what do you think you're doing? I don't play. So you fixed up this turret because you're planning to do what exactly? Not a turret. A Guizhong Ballista. Also, kindly state your name before you ask a question. It's just good manners. Are you blind or something? You're looking at the leader of this area. Supposed to be chalked last time we approached a few of us. The next thing you'll... Tut tut. Vandalizing. It is not we who need reprimand. ให้เล่นพี่ใหญ่หรือเปล่าโอ้ไม่ได้ให้เล่นพี่ใหญ่ก็มาดิครับก็มาดิครับลูกพี่ใหญ่ ถึงข้างแล้วเลยถึงข้างแล้วเลยไปขุดดินก็ไปขุดสิเล่นจกกระบอกจุกจุกก็มาดิครับก็มาดิครับระเบิดก่อนดับไฟแล้วก็โยนจุกหลบหน่อยงัดเหรองัดเหรออะไรไอ้อ้วนอ้วน
กิ้วไม่โดนไม่เป็นไรต่อยพื้นมันนามีติดขี้อาจูล่าเพิ่มข้างล่างแล้วก็อาจูล่าอีกทีอันเยอะนะเราเนี่ยตกไปซะลวกจ้าเล่นของมีคมมันไม่ดีนะเด็กๆดูอยู่ไอ้กวกทำอะไรนะเป่งไม่ตายสุดจังวะมันเว้ย60ยังถึงเที่ยวตรงไปข้างล่างมันไม่ตายมาแล้วติดคิวดี2 ทีติดไม่ดอกไอเทมอ่ะ These lowlifes didn't know who. Troubling ourselves over this. Oh yeah, that. So we've got a search using the Guizhong. What's more? Which means a Paimon wouldn't go that far. We won't solve anything while standing here and racking our brains. Good idea. Good idea. Good idea. ความคิดดีวิ่งดีกว่าวิ่งใกล้ๆมาแล้วน้องตัวนี้รู้สึกว่าเป็นกระบี่ธาตุน้ำปะ We were unable. What a disappointment. Don't. Aw, poor Chi-Chi. Why does Paimon feel so guilty? Cocoa goat milk is tasty. So tasty. I'm sorry. I have. Here. Huh? I owe you both an apology. I hastily agreed to what appeared to be an equitable agreement with this zombie child. Never mind, Zhongli. You didn't know. As the lyric proverb goes, all things are random and... Excuse me, everyone. Oh. Sorry, but Paimon's gonna leave the job of shattering this poor kiddo's world to you. No. Seems Chi-Chi took this pretty hard. Someone learnt a valuable life lesson today. Might I ask who? How rude of me. I'm Baiju, boss of the Boo Boo Pharmacy. Paimon thought Chi-Chi was the boss. Turns out it's some wacko who... What a sorry state of affairs. This little mess... The medicine... The snake is speaking! I prefer to stay... Don't mind... Do you sell everlasting incense? At last! Things are finally starting to come together. 3 million more. Top quality. Guaranteed. What the fuck? Too bad the Chising have taken it over for now. Security will be tighter. 3 million. ไม่เท่าไหร่แต่ An innocuous number in and of itself. It's a crazy number. We'd never be able to make that much more. And as for Mr. Zhongli, he's a... This is correct. What are we gonna do? Is this the part where we go crawling back to child? 20 นาทีต่อมา มายืนแอบหัวเราะ
Cocoa goat. Cocoa goat. My sides hurt. Hey, let's laugh. I'm almost in tears over here. Thank you. That was the best laugh I've had in a long time. In return, excuse me, sir. Dr. Baiju, isn't it? Truly honored. I'm Child, one of the Fatui Harbingers. Forgive my audacity. If Boo Boo Pharmacy needed a stable supply of, say, coconut milk, the Fatui... Stream. Coconut milk. Baiju, quick. Chi-Chi wants coconut milk. coconut Yes, of course. That's like zero difference from 3 million. ไอสัตว์ลดราคา 2,990,000. เดี๋ยว Well, อันนี้ก็พูด now คำเดิม that this is settled, we must head back to Eugene มีแต่คน Terrace. เพี้ยนๆจริง Mr. Child, Dr. Baiju, little Miss Chi-Chi, see you soon. เอาขอแยกตัวเหรอ That lot is an absolute riot. Honestly, I can't remember the last time I laughed so hard. So, you've been eavesdropping, I hope. What have I... Yes, Master Child. They spoke of the Qixing taking the golden hat. Well. Ningguang and her Qixing cronies. What else would they be hiding in the golden house? I apologize, but I warned you, didn't I? As the old Leo saying goes, the walls have ears. มูลค่าโคตรแพง 2.99 ล้านเลยนะ กระถางทูบ2.9 ล้าน วัดอะไรครับเนี่ยทางไหนวะถูกปะวะทางไหนทางไหนวิ่งหน้าตั้งเลย มาแล้วครบยังเนี่ยครบพิธียัง Well, as it stands, we've hired helpers, and we've acquired the everlasting... Whew, finally. Well, traveler, have you gained anything from our adventure so far? Odd. Which is it, I wonder? The questions that such... to treat you to a meal. Oh, yes, don't worry. I will. Tonight, I shall take you both to a... Hole in the wall? As if... Indeed. Let us meet near the harbor at... แล้วเควสฉันก็สำเร็จอีกคำเชิญ100ถึงเวลานัดหมาย18ถึง23ตอนนี้มันเวลากี่โมงเราก็ใช้การย้อนเวลาตอนนี้เวลา 15 นาฬิกา 2 ทุ่มเกือบ 3 ทุ่มไปกลางคืนแล้วอู้รับยับรับยับเหลืออีก 2-3 อันเองครบแล้วสิ่งมหัศจรรย์บนโลกไหนนะข้างล่างบินไปเลยเก็บออกมา Ah, you're here. There's no third-round knockout is not for lightweights, like those taverns. I ordered some wine-fermented sweet rice. If it is to your liking. Hey, there's even a storyteller here. Besides fine wine, the excellent ambiance is the reason why but when I say ambiance, As you all know, high above the land of Liyue lies a pavilion in the clouds, a palace in the mist. What does it mean to have all-seeing eyes? Imagine
The weather is clear, and you gaze down from the deck on the world. Behold, the glorious sights of Liyue Harbor stretch. They say that when Lady Ningguang ponders important affairs, she retreats to her jade chamber with none but her 3 closest confidants in เดี๋ยว tow. ตู้หน้าตู้นี้แหละโอกาสที่ Why จะสุ่มได้ brings she these trusted 3 to sift through sources, dig through documents, looking for information? Piece by piece, facts and figures paint a picture on the walls of the chamber. But well before the wall is filled, Lady Ningguang's mind is made up. อ้าว Having made her call, she has every last document shredded, and whoosh, she scatters the shavings out her window. Ah, look at them, how they billow in the wind like a sudden swirling blizzard. As the fragments fall, traces of text flicker before the eyes of the merchants of Liyue, like ink stains in white snow. The saying goes, the rarest treasures in the land are the words brought by the paper snow. For the words of the Tianquan have the power to move mountains, and all throughout the land know it. Story จบแล้ว These are but scraps of paper. Merely grasping 1 or 2 of them will short. Tianquan Ningguang. Liyue locals talk about her. The Fatui hate her. Huh. Paimon wonders what sort of person. At last I have found you. You who returned. Who's there? Wait, I am not with the Millilith, nor am I here to claim your bounty. However, I am an emissary of the Liyue Qixing. My name is Ganyu, secretary at the Yue High Pavilion, and I have come specifically to meet you. Well, in concrete terms, I am... Ningguang sent you? We were literally just... My apologies, you who have returned from Jiayun Karst, but I have with me a letter from Lady Ningguang. She invites you to her palace in the... An official invitation? Lady Ningguang said this. Invite him to come here. I wish to meet him at the Jade Chamber to... And with that, What we've received an invitation from... We'll be meeting people that have way more money than Paimon could ever count. We should be on our best manners. An invitation to visit the Jade Chamber is a... You'd best be on your... Don't worry, Listen, let me tell you how it is. Made another handsome sum today. Try something new with my... You did. ทำเป็นโลกอะ ล็อกชิ้นนั้นก็เลเวล6ละเควสมันช่างเยอะจริงๆเยอะโคตร
Swift and merciful. เสกอะไรชงจังเสกไปนั่นแหละสวดล่วงมากูว่าล่วงมาก็มาเลยครับตัวใหญ่อะมาเลยครับก็มาเลยโอ้ไอเทมก็ไม่ให้คนงกเลยงกจัดปิดตาอ๋อมาถูกแล้ว Come on, we can do it! Let the show begin! เยอะมากเลยมั้ยตอนกลางคืนนะต้องเปลี่ยนเวลาตอนกลางคืนไปกันแล้วเควสโอ้ให้กูไปหวานล้างใช้กูเป็นเบ้เลยเนาะจะดูดิว่า EXP มันให้เยอะไหมเสาแดงยังไม่ผ่านเลยต้องนะไว้ก่อนAnother test up. That tingle? From whence you came! No one speaks like that! That tingle? Done.มาดิครับ Swift and merciful, from whence you came! Draw! เ
the wrong test subject. จะเช้าเลยเหรอ Come on, we can do it! ได้100คัมภีร์4 เล่ม ให้เยอะมากทำเป็นนะจัดการให้ทำไง Where has Master gone this time? เอาของไม่ส่งตรงไหนโอ้วาร์ปเลยมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราวาร์ปเลยถ้าเราวิ่งอ้วกโอ้มาที่นี่เมืองฝนตกเอ้ายายเอาของมาส่งยังไม่ได้กวาดล้างเลยกวาดล้างก่อนหอยยังยงเสกเหรอนี่กวกอะไรกวาดล้างให้หมด Let it rain. I'll race you there. ปุ้มติดไฟช็อตไปเลยข้างเหรอบอกให้เราตรวจสอบพื้นที่อะไรวะนี่แหละตรงนี้หรือเปล่าSwift and merciful. Very clean.ดื้อเฮ้ยอะไรวะเนี่ยบั๊กเตอร์เยอะแยะได้ป้าเลยนะเด็กไปไหนได้ล่ะเดี๋ยวภารกิจไม่ผ่านไปแล้วไม่สนใจแล้ววิ่งกระทิงกระโปง
Let it rain. แอบอยู่ข้างป่าดื้อนะหนูเนี่ยดราม่าเฉยมาตาม NPC เด็กไม่ไปไหนก่อนวะคุยกับยายก่อนใช่ไหมไปคุยกับยายก่อนใช่ไหมหรือไงต้องไปนี่ก่อนเราว้าไปนู่นถูกแล้วล่ะดูขนาดเควสโลกอะยังดราม่าถ้าอ่านแล้วนึกภาพตามอะ NPC แต่ละตัวมันไม่ใช่ NPC เหมือนเกมทั่วไปแบบว่าเฮียทำแบบรับเควสแล้วทำอันนี้มันแบบมันเป็นสตอรี่อะโหลดแล้วก็วาไปโน่นใช่ไหมแต่เควสกูผ่านแล้วหรือไงอะไรครับนี่เควสผ่านแบบงงเควสBut you didn't let me finish. งานอันแสนรุ่งเรือง Where has Master gone this time? นำใบเสร็จไปให้ใบเสร็จอยู่ตรงท่าเรือเอาวิ่งเอาก็ได้มั้งไม่ต้องว้า See my adorable daughter. โอ้ยเสมียนฝากของมาเอาไปเสร็จไปนี่อะไรความประทับใจShould open a store here. เอ้าไม่ได้อ่านแม่งติดลบเลยหัวใจติดลบเฉยคุย MC หัวใจติดลบ
นี่แหละคลิกแบบไม่อ่านเลยเรียบร้อยคุมขมับเลยถึงก็คุมขมับเลยปุ๊บผ่านแล้วอ๋อได้อาหารแล้ว4 ดาวมาโมล่าอีก20,000โมล่าเยอะครึ่งอ่ะ24แล้วไปกวาดล้างสักทีนึงจริงๆต้องทำเควสในเรื่องต่อนะเนี่ยแต่เริ่มเหนื่อยแล้วไงมันหลายชั่วโมงติดต่อกันแล้วเดี๋ยวผมกำจัดตัวนี้ผมขอพักก่อนเพราะว่าวันนี้ปัญหายุ่งเหยิงมากรอบแรกแคสจอดับเครื่องดับรอบที่2เขาตัดหญ้าบริเวณบ้านเสียงดังเราเป็นต้องกดยกไม่ดอกอาร์ติแฟกต์ไม่ใช่ดอกเหรียญขั้น3มันจะขึ้นโลก5แล้วเริ่มดอกขึ้นเตอร์ก็จะตึกขึ้นเรื่อยๆปัดหลังเบื่อตัวเลเซอร์แล้วเหมือนกันนะเจอหุ่นยนต์ชัวร์เลยตรงนี้ชอบได้หุ่นยนต์ตัวนี้ไม่ยากเลยเหมือนโกเลมเลยยิงให้โดนลูกตามันโดยใช้เก็บนะน่าจะเหมือนโกเลมต้องโจมตีด้วยธาตุเข้าถ้าโจมตีด้วยกายภาพธรรมดาไม่ค่อยเข้าเขาจะตายแล้วข้ามไปว่องข้ามไปว่องได้ยินส่วนนะ40,000เลยอ่ะได้คนเยอะเลยพักก่อนเวทวันหยุดของหัวหน้ากองอัศวินเราต้องกลับไปเมืองเดิมปะเนี่ยชัวร์เลยกลับไปเมืองแรกเพราะอะไรนั่นเหรอตอนนี้ผมไลฟ์มากี่เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมไลฟ์มา1 ชั่วโมงครึ่งจะ2 ชั่วโมงแล้วAdd Astra เมื่อ39แล้ว40แน่นี้ Add Astra เหลือกี่นาทีขอดูหน่อยสิ32 นาทีโอเคครับก็ขอบคุณนะครับคนที่ดูไลฟ์แล้วก็คนที่มาดูย้อนหลังดูผ่านๆดู1 นาที 2 นาทีขอบคุณคนที่กดไลค์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวพยายามจะทำคลิปมาเรื่อยๆเนาะช่วงนี้ก็จะไลฟ์ไปก่อนเพราะว่าเก็บเงินซื้อโปรแกรมตัดต่อพยายามจะทำให้ดีที่สุดอัปเกรดตัวเองให้ดีที่สุดนะครับในการทำคลิปแล้วเจอกันครับ